بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin, muttaki, mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Diyan ekkán hotá loiyaré onorar muúntu házir óiyum, mor báiyain, golot óile maf gorí diyo. Golot to becarom óibo, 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 kelam óibo insán hísabe. Ar onora zendilla Arkanor hókdar, muiyó uggwá Arkanor hókdar hísabe októr uore, thaimor uore kissú hotá foóñsai dim buliyaré acá gorómor. Yián te añárar brother Mister Abu Majid sáb de asé, bilak cúru goijjé diya, bilak cúru goijjé de, ibá hon hísabe bilak cúru goilló, 2 minit 26 sekend ekkán killuk bát fúniyaré taajjub laiggé, híbar bafma moijjíl de hídin, ibá endilla bilak cúru goijjíl de, ibáre ekká sóng gorí hoitó hoó saiyá. Ze bilak cúru goijjé, ze hañda uwá hañder, ibár bafma moijjé diya, buzí de mazé. Hídin ibá endilla gorí hañdil né ekká fusá loicó. Tóile dui nombor mazé añí ekkán wakiya hoói onoráre. Gom gorí fúno. Halla, kiyólla bilak goródde híyan ehón buzí faribá ya. Ekmatro Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame fordar mutaalek de asé, kútba der Mosjide Nobowi Córifor mazé. Tóile uggwá Yahudir sónsara de maiyafuaye dewaror mazé de han lagai diyaré, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hotá hoódde buli hoi fúni táikke. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame fordar mutaalek hádis ín fúnai dedde ummotore, kútba dedde. E kútbare Yahudir sónsara maiyafua híbaye sáf gorí fúinne. Tóu arek din Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame ozu banar, Yahudir maiyafua híba aiyaré Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor muúntu thíyaiyé. Thíyaiyé de asé, sotor deháiyaré thíyaiyé. Mane, masalan, añçór uore hoor findiyaré thíyaiyé, uggwá endilla eriya. Tóu Rosul Pak sallallahu alaihi wasallam óde óde ozu banai Mosjide Nobowi Córifor mazé gólor goi. E thaimor mazé maiyafuaye muúntu aiyaré hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, tuñí hédinna kútba diyó de héçe, maiyafuaindór sotor dekíle ozu báñgi zaibói, tuñí héen hoiyó de noní? Maiyafuaindór sotor endilla endilla cupai raká foré héen hoiyó de noní? Tui yá one de añár sotor deikkó, onor ozu báñgi no zagói né?" Héen zehón hoiyé, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame maiyafuaré ar oinno honó hotá no hoó, Yahudir maiyafuaré oinno honó hotá no hoó, no hoónor baade ki hoiyé? "Ó folana maiyafua, ó gór kanottí uwá, uggwá mui fúñc dito hoiyé mili hoó goi za." Keén hoiyé de ze? Ó gór kanottí uwá, Allar Rosule hoiyé de, uggwá fúñc dito hoiyé, héen hoó goi za. Maiyafua diyé dur. Dur zaiyaré doroza baijjé. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore hé zobanar Yahud Nasara beggúne hoóitte de ibá akéri Rosul de héen. Ibá Hátemur Rosul, Imamul Ambiya, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam de héen bekkúne zane. Yahud, Nasara, Kiristan, zeto dhilla duniyar mazé insán asé, beggúne zane. Allar mazé zanai di félaiye. Tóu ela maiyafua zaiyaré doroza baijjai baijjai ki hoór? Allar Rosule hoiyé de uggwá fúñc dibolla, Allar Rosule hoiyé de uggwá fúñc dibolla. Ehé. Honó maiyafuainde, honó morotfuainde Yahudir maiyafua ibálla hotá yó no hoó, no saiyó. Hone doroza baijjar héen hoi, doroza kúli no saiyó. Tóu ela maiyafua góror sairó dhak fakka fakka guzorer. Allar Rosule hoiyé de fúñc dibolla, Allar Rosule hoiyé de fúñc dibolla, héen hoi. Ek siddorotti, kirkirir siddorotti, taga loiyaré fúñc uggúa dhulai diyé. E górwala maincé. Tóile maiyafua guzoredde héçe fakka fakka fúñc tuwai tuwai guzoredde héçe fúñc faiyé. Fúñc faiyé mottor maiyafua duñri loiyaré Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor átot dite de asé. Rosule pak sallallahu alaihi wasallame maiyafuare hoódde, "Ó maiyafua, tui fúñc hoçé faiyós?" Fúñc átot dite de asé, Allar Rosulor átot dite de asé, Yahudir maiyafua óiye. Allar Rosule hoódde, "Ó maiyafua, tui fúñc ibá hoçé faiyós?" Tóile maiyafua hoódde Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore, hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, mui beca beci doroza baijjé, honó maiyafuainde, honó morotfuainde morot no sa, molloi no mate. Mui górot sairó dhak fakka fakka iyaré Allar Rosule uggúa fúñc dito hoiyé, fúñc dito hoiyé, guzoror modde héçe ek siddorotti kirkirir fúñc ibá taga loiyaré dhulaiya faiyóm ar duñri loiyaré onor hátot ainnóm de." Hétukkunor mazé Rosule pak sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó maiyafua, e hítarare, hítarar zodi sotót dekíle, ozur hálotot ozu báñibo hoiyóm de. Tui no, tui no, tui age ze lenda, ehóno hé lenda. Mumenor sotót dekíle ozu báñibo hoiyóm de, e hítarara, ze tará tor uzu no sa, tolloi no mate. Hítara zodi sotót dekíle, ozur hálotot ozu báñgi zaibo hoiyóm de." E maiyafua buzíyaré hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, moró ekkán tarár dóilla muminor bútore golai felo, musolman bano." Hotá buzí né? Toi e maiyafua zibá Bangladecor maiyafua, Mistor Abu Maji sáb, añárar brother zibá hañdera, ekká ekká guzoredde besara bura háliya. Ze hát tuliyaré boñlor tol deháiyaré, óine matá uidda, boñlor tol deháiyaré, kiba misil goré diya, elekconot duñre de, beçaindor thalor mazé, Islamor bútore asé né, asé né, Abu Majid? Islam hoilé tuñí Allar pak zagat no né? Ó Mistor Abu Majid sáb, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Modina Corifor Mosjide Nobowi Corifor mazé hoiyé de hotá iín. Arofor razar beçiyain hono hílla dikkó né? Arofor razar beçiyain hono misilor mazé matá uidda, boñlor tol dehái dehái, át tuli tuli, elekcon hoi hoi, raza hoi hoi duñijje de hílla asé né? Ze maiyafualla ekká ekká hañdor ibá Islamor bútore asé né? Ze duwá maiyafua Bangladecor mazé uiththé, hín uggúa Islamor bútore nái? Ó Mistor Abu Majid, Allar Rosule ki hoiyé de? Fordar mutalek ayat nazil óiye de, hín zettór mazé hótba der ummotore, Yahudir maiyafuaye fúinne. Yahudir maiyafua hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, one añár sotót deikkó, onor uzu no báne. Ó falana górot zawa, uggúa fúñc dito hoiyé, hoói za." Hé maiyafuain híne tolloi maitté né? Tui hono deikkós né? Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, maiyafuain hé górot no dehómo, no matiyó. Islam honnín soó na? Yá beçaindor thale thale, lak kuthi beçaindor mazé thale, boñlor tol dehái dehái át tuli tuli duñredde, matár hoçé hoçé, tol fet hoçé, boñlor tol. Yá ki? Yá ki? Islamot ni likí de bodiri ór. Hoçé hánna bura hála engori hañdiyaré, suk borbad dór. Hé, engori de híyanor mutalek ba Filistinor ladde, e maiya zibá Bangladecor president mara giyé, ibálla duniyar mar perecani buli no lage, gúm zai no farer, háilo no farer, no dór fori giyói. Héen hoiyé de híyanolla bóli ziyán ekkán sual diyum de mor bái. Allaye hoódde age kec, baade dorbec. Age tuáñr ahál nosolore hábol óibo. Híyar baade tuáñr egana gucíre hábol óibo. Híyar baade tuáñr dhengóijja bongóijjare. Híyar baade tuáñr faijjare. No buzó mor bái? Arob hoó de teiccán decóre. Teiccán decór nam Arob. Aijja Arobor mazé hottó tuango tuango dec ókkol asé. Guñça kuffar decóre kini kini raikké de héndilla dec asé de no né? Kuffar decóre kini kini raikké de, kini kini salar de, héndilla tuangor musolman dec asé. Hé Arob dece, Arob teiccán dece, Folistin hoó de híyan duniyar cúruti ahéri ekkán dec. Hé Folistinor musolman, Baitul Mukaddas asé de ekkán dec. Tóile híyan duniyaittú hótom ói zargói de. E? Kuffar decóre kini fare de. Héndilla tuangor dec asé de musolman dec. Hítara zorra borabor basaile farer né? Deccáno kobza gorí féler, manúiccíno mari féler. Tó tuñí Ruáingga uggúa, tuñí ASEANor Ruáingga, tuáñttú fet furer hoó de, tuáñr ahál nosolore hótom gorí féler de, tuñí ahál nosol híinoré basailebolla ar beci hañdó no loiyaré, tuñí de asé ki nam hoó, tuáñr ahál nosolore zená gorí mari féler de Mog Bormá terroriste, tuáñr ekkán bafdada 14 fistinna dec hótom ói zargói de. Tuáñr de asé ki nam hoó dinul Islam hótom gorí félaiyé de. Tuñí de asé uggúa bañra thiañ dó hóssa gorí no faro de. Zetará Allar waste lebói hílla jan dibolla goillé. Jan dibolla mura mura duñre toiyari jan deró cóhidor. Hítararé uggúa tuñí hítarar mojlisor mazé tuñí zai uddá no faro de óile. Hé hotá gín azadir hotá fúni uddá no faro de óile. Uggúa thiañ uddá zindigir mazé 9 bosóror mazé no do de óile. Tuáñttú Folistinor musolmanolla fet furer hoó de híin beggín duhai goródde no? Háleda Ziyalla fet furer hoó de híin tuñí duhai goródde no? Burá manúic mori giyé goi, kullu nafsin zaiqatul maut. Kullu nafsin zaiqatul maut. Bangladece añáráre bálai goijjé, bálai goijjé, bálai goijjé. Bangladecor bálai honnán óiye, Bangladecor zodi bálai óito, añárattú hátor moto rifuji ówa foitto né? Aijja añárar zindigi endilla dorbodor hálot, aró zonor dase zutar tole, foór tole, añárar hál nosol ói zaitam muni. Añárar lidaror kiyólla bon gorí raikké, bálai de johor. Hán nagane ARSAr manúic, ARSAr manúic hén hoó hoói, dóri dóri ziyól kéla di félaiyé, salan kéla di félaiyé. Fottí házoinna binna de asé, ki nam hoó, házoinna binna rifujir kemp furai der, házoinna binna Bacún Cór mazé nizar goi. E? Bacún Cór Bangladecor bafdadaye Bacún Cór doijjar mazé híyan cóor banai faitto né? Añára zodi rifuji no óitam, rifujire hottó bálai goijjé no dehón né? Ruáingar goru suda ókkole ehín hoó de yá. Bangladecor, héndilla Bangladecor bafdada 14 fissá niyó. Doijjar mazé Bacún Cór hoó de híyan cóor banai faitto né? Road gáñthi ín de asé fakka gorí faitto né? Biris no fok di faitto né? Sonor sani narar bacá hín de asé bilding banai faitto né? Sitang loti zedún asé beggín rifujir háiddo hádde yá. 60,000, 70,000 Bangla thiañ beton loiyaré, NGO mazé goliyaré. E halla hádde, hár zoriya háibar de, rifuji zoriya. Zedún Indur tita, Mogor tita asé, edde asé hátir bam, bagor bam, ín beggín cóor hone banai diyé de yá, haçi kuri. Ruáingaye banai diyé de. Óine, héçe Bangladecor mazé gunda kiyólla fali raikké de. Bormar ejen gunda kiyólla fali raikké de, Bangladec Bormar ejen tuáñra híyan de no buzór. Yá 9 bosór óiye, ar 9 bosóre ki goríbi? Bangladec, yá de 9 bosór fun mari dili rifujire. Ar 9 bosóre ki goríbi de tui? Kessú goríbar nái. Kiyólla tor plan program beggín Bormar ejen tui. Bad de asé Mog terroristor ejen. Mog terroristore Arkan Army kiyólla hoó de? Arkan de añár. Yar Arkan de asé Bangladece Mog bagire kiyá di féler? Age híyanor sualor juab dito hoó de Bangladecore, Bangladece de bálai goijjé hoór. Bangladecor cúñço óite boro zedún asé dhoóñr, beggín Arkan Army hén hoó de deikkó né? Arkan Army ki Mog bagire hén Arkan Army hoór? Arkan Army aññí. Aijja fura Bangladece hókumote óite, pablik óite beggín hoó de Arkan Army buli. Goru sudar dá hín, Mogor ejen no hín. Tóile síyo matá buzíyaré gal kúillo no báiyain. Síyo matá gal kúillo, buzíyaré gal kúillo. Dua goró mone mone, mori giyé goi uggwá morhum manúic. De asé ki nam hoó, Allah yarhamu, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, Allah yarhamu, Allah yarhamu. Dua goró. Hé dur asé de, ze hono musolman, innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Lekin tuñí Filistin ola fetturor hoddin misá hotá. Kiyólla tuáñr timor uore, tuáñr decór uore din hótom gorí félaiye, tuáñr hók hótom gorí félaiye, tuáñr nosól hótom gorí félaiye, tuñí héçe uggúa bañra thiañ hóssa no goródde uggúa manúic. Tuñí ar zonolla fetturor hoódde yián misá hotá, duha hotá. Tóntolla Bangladecór president moijjé, buró ói aró mori giyé goi, Allar hukume mori giyé goi. Héçe hái, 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 hái gorí de hín, sún mana hín duha hotá. Hákikot hotá hín kiccú no. Bangladec cúru óite akéri aijja foijjonto bálai goijjé de híyan dahái do sai.